E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Oh, Marie Sante! Ma ce isal? Un cjan? No, no, nol pues jessi. Te nestre vie no son mai stâts cjans. Dome gjats. Anzit no, dome un. Il gjat dal gno cûr. No mo, Vigji? Ma chest al è pardabon un cjan. Ma ce novitât ise cheste? Lu savevi. Però forsit al à reson a scjampâ vie, ca no son mai stâts cjans. Ma ce che mi plasarès vê ancje un cjanut. E magari ancje une amie che e à un cjanut, che cussì a vegnin a cjatâmi e o fasìn mirinde insiemi. Oh, ce biel che al sarès. Velu. Vigji, cuant che si fevele di mangjâ, ti va ben dut a ti. Ma cui sa di cui che al è chest cjan? Tobie, ce nassial? Uf, no sai cemût judâti. Parcè vuachistu cussì? Vuelistu lis crochetutis? Cumò tes doi. E ancje la aghe. Vadial ben cussì? Oh, di bon, e je la prime volte che o ai un cjanut e o soi tant, tant emozionade. Tobie al è il cjan di mê agne Elise, che e à scugnût lâ vie par lavôr e no à podût puartâsi vie il so cjanut. Alore mi à domandât a mi di stâ cun lui par doi dîs. Ninin, si è indurmidît il piçinin. Cumò o clami Daria e le visi che o ai un cjanut. 0432 38 50 23. Mandi, Daria! Ah, mandi, Desirée! Mandi, o volevi visâti che o ai un cjanut ca di me. Ah, ve mo di dulà che al vignive dut chel vuacà! Cuant che tu vuelis passâ ca di me, tal presenti, mi fasarès cetant plasê. Ancje Vigji al è invidât, eh? Oh, po sigûr. O vignarai doman di matine. Benon, alore ti spieti, maman. Maman. Oh. Amîs, vêso sintût? Ce emozionade che o soi. Desirée e à un cjanut. Âstu sintût, Vigji? O vin di preparâsi par chest maraveôs incuintri. Fruts, volêso scuvierzi alc su chest animâl, il cjan che tancj di nô a àn a cjase? Anìn. Il cjan si lu cjate in dut il mont e al à formis, dimensions e colôrs diferents. No 'nd è un compagn di chel altri, eh no. O vin cjans cul pêl lunc o cul pêl curt, cjans Cjans cul pêl fof o cul pêl ruspi. Cjans cul pêl slis o cul pêl riçot. A son cjans che a puedin pesâ 1 chilo. Ce piçinins! Par esempli come un chihuahua. Opûr a son cjans che a puedin pesâ 90 chilos, come par esempli un alan. Cualis sono lis abilitâts dal cjan? Ben, il cjan al è bon di fâ cetantis robis. Al è une vore svelt e lis sôs çatis a àn une forme che i permet di cori e di saltâ cence fature. Une particolaritât e je che lis lôr çatis denant a àn cinc dêts e lis lôr çatis daûr a 'nd àn cuatri. Joi! Vêso mai fat câs che cuant che il cjan al mene la code, al prove une emozion particolâr? Par esempli, se al à la code drete par orizontâl, al vûl dî che il cjan al è une vore atent e al sint che alc al è in pericul, duncje al podarès scjampâ vie opûr saltâ intor di cualchidun. Ma se la code e je drete e si môf tant che une eliche, al vûl dî che la sô gjonde e je une vore grande. Se la code invezit si môf di man drete a man çampe, alore al vûl dî che al è ancjemò plui content e cheste posizion a mi mi plâs di murî. I cjans a àn un podê straordenari. A son bogns di fâ stâ miôr lis personis. Sì, par esempli, cui che nol sta masse ben, cui che al è avilît o cui che al à une malatie. Vêso mai sintût a fevelâ di pet therapy? Cjans e altris bestiis a compagnin i malâts intes lôr curis. E chest al à un efiet une vore bon. Il cjan al jude ancje lis personis vuarbis a movisi. Al devente cussì il lôr voi. E cumò, Vigji? O sin pronts par lâ a cognossi Tobie. Sêstu pront? E cumò, fruts, provìn a esercitâsi a ricognossi lis racis dai cjans, cussì o cognossarìn ancje chê di Tobie. Sêso pronts? Fasìn un zûc. Cuâl isal un cjan labrador tra chescj? Il cjan labrador al jere il tierç. Cuâl isal tra chescj un cjan di tacs secont voaltris? Tra chescj, il cjan di tacs al jere il cuart. Facile cheste. Cuâl isal il pastôr todesc? Il pastôr todesc al jere il secont. E par ultin, disêtmi voaltris di ce raze che al è il prin cjan. Al è un cjan dalmate. O sin stâts ducj bravonons! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il libri gjat di Silvia Borando, Edizions Minibombo. Rum, rum, rum. Cui duarmial incolaçât? Di po, puce fadîs, vonde ronceâ. Par sveâlu, vose il so non e po volte la pagjine. Gnau! Cumò si è dismot e al è seneôs di figots. Cui puedial resisti a chel biel musicut? Fai une cjarece su la schene e po zire la pagjine. Prrr, prrr, prrr. Sint ce che al ruse. Al è propit un rufianat. Dai mo, russilu un tic sot dal barbuç. Al è content come une Pasche. Ma ce isal che al saltuce su la sô panze? Pulçs! Su po, sclicju cul dêt e po volte la pagjine. Ben fate, tu ju âs cjapâts ducj. Tu sês un vêr cjapepulçs. Par finî la vore, fâs un biel respîr e soflju vie. E ancje i pulçs ju vin sistemâts. Ma cumò ce sucedial? Usti, e je daûr a rivâ la ploie. Par no fâlu bagnâ, parilu cu la man, po zire la pagjine. Tu âs procurât di parâlu, ma si è imbombât distès. Ce poce! Par suiâlu, sfreoli ben ben il pêl. Tu puedis doprâ la tô maiute. Joi, ce sglonf che al è! Tu lu âs suiât propit ben e no mâl. Cumò slissilu un pôc, po volte la pagjine. Cussì al va miôr. Oh, cjale cui che al è saltât fûr. Un ucelut! Fasilu svolâ vie, prime che chel birbant lu brinchi. Su mo, bat lis mans. Magari cussì no lu à gafât. Ma forsit o rivìn a salvâi la ghirbe. Prove a fracâ i smursiei. Ce ben, tu âs rivât a salvâ l'ucelut. Cumò l'amigo al è propit strac. Dal rest, e je stade une zornade plene di cantins. Dai la buine gnot cuntune russadute su lis orelis. Po, biel planc, zire la pagjine. Stin cidins cumò, al duar. Vêso ancje vualtris un cjan, amîs? Oh, e cemût si clamial? Ancje jo di piçinine o ai simpri vût un cjan. O ai vût Sally, che al jere un Lassie, Candy, un cjan miscliç, e Daisy, un cjan di cjace. E une mê amie e à cjatât un bielissim cjanut intun canîs. O ben, il lûc li che si tegnin cjans par un ciert timp, massime chei cence paron cjatâts ator. Però ce gust che o varès ancje jo di diventâ un altri. Mi fasarès stâ benon. Ma sì, Vigji, sigûr che ancje tu tu mi fasis stâ benon. Dai, su mo, prepariti, che o lin a cognossi Tobie, il cjan di Desirée. Dai mo, o soi sigure che o larês une vore dacuardi. E vualtris fruts? Ce disêso? Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan,